Buenos días amigos y suscriptores de YouTube. Como ustedes saben, en este blog nosotros hacemos lo mismo fotografía que video, que tocamos música, que hacemos de todo. Hoy voy a estar cambiándole el mofle a la moto. La moto es una Ninja 400 y ya le cambiamos el mofle una vez. Le quitamos el de Fire y pusimos uno que me costó bien barato, que no les voy a decir dónde lo saqué. Y básicamente lo único que hace es darte un poquitico más de sonido, ya que le quita todo este silenciador y toda esta historia. Entonces suena un poquitico mejor. Entonces nada, hoy me llegó este. Este sí tiene un poquitico de más calidad. Está ahí en esa cajita, como pueden ver. Que desinfectarlo primero con su cloro, respectivo cloro. Y nada, entonces le voy a estar... voy a ponerle ahora a continuación dos videos. Uno con este tubo escape muffler de fábrica. Y otro con el chino que compré, que lo tengo ahora mismo puesto, para que comparen los sonidos. Y por último les voy a estar enseñando cómo cambiarlo, bien sencillo, cualquiera lo puede hacer. Incluso si no tienes moto, aprendes a hacerlo, se lo haces a algún amigo y te entretiene y pasas el día en eso. Entonces nada, les voy a poner los dos videos, los compara, después vamos a instalar este y les voy a poner por último cómo suena. Y nada, si les gusta bien, si no, ya tú sabes, se entretienen aquí un rato. Así que ya. Entonces nada, así viene el paquete. Adentro está el mofle. Lo vamos a estar haciendo aquí afuera, ya que no quiero entrar todas estas cosas para dentro de la casa con este lío del coronavirus. Así que si la cámara no se enfoca bien o no se ve todo bien, el problema es la administración de Tron. Vamos a echar las culpas de Tron, a Tron de todo. Sí, voy a tratar de poner esto aquí más o menos. Ahí culpan el trípode que tengo puesto ahora, es bien chiquito. Vamos a proceder con el desempaquetado. Desempaquetadito aquí. Vamos a abrir aquí para que ustedes vean bien. ¿De dónde viene? Viene de Musarri GP. Le sirve a todos estos modelos de Ninja 400 de 2018-19 y más para arriba, o la Z400. Es básicamente la misma moto, lo que es sin todos los plásticos y esas cosas, pero es básicamente la misma moto. Entonces vamos a abrir aquí ligeramente, lo cortamos así como que. Aquí está, el empaque no es muy bueno que digamos, pero sí está bien bueno, no tiene tanto, no se da golpe por lo menos. Vamos a darle un pequeño ligero corte con este cuchillo que ven aquí, está bien bueno. Herbert, se los recomiendo, bien barato también. Te lo dan con una cartera, esta cartera que está aquí, bien sencilla, bien bonita, y sobre todo por 20 pesitos. Así que nada, procedemos a abrir. Como quien no quiere la cosa. Y este va a ser el mofle que vamos a estar instalando. El Musarri, no lo vean bien, Musarri GP Street Series, dice ahí, sí. Lo bueno es porque no tengo que estar poniéndole este tubo intermedio para adaptarlo, porque ya viene con las medidas necesarias para ponerlo en la moto. El otro sí tuve que ponerle con unas extensiones y unas cosas, pero en este no, este viene directo. Y esta orejita de aquí no tengo que hacerle ningún invento ni nada, esto viene directamente de Fabric, lo puedo, o sea, las medidas son las que lleva y no tengo que estar inventando y poniendo el adaptador, así que lo voy a poner así mismo. Miren cómo luce por dentro. Este es el silenciador, los supresores de ruido, el DV Killer, como ustedes quieran llamarle. Y viene con esta cosa aquí que tú le puedes quitar esto para que tenga el sonido más limpio y suene más duro. Así que nada, vamos a proceder a instalar. Ya casi se me olvidaba mencionarle, vino con esta clamp, así que no tengo que reutilizar el que yo tengo ahí. Vino con este y también vino con este sticker y un llaverito de la marca. Por poco lo boto, gracias a Dios revisé dentro de la caja y estaba ahí. Nada, dale, sí.
Entonces nada, ahora sí les voy a enseñar el que tengo puesto. Ahora mismo que lo vamos a quitar. Este de aquí. No está feo, pero no me gusta. A lo mejor tengo que dejarle puesto esa adaptadora ahí. Pero no está feo, pero está un poco chiquito y los colores no me gustan. Así que lo vamos a estar cambiando y después les enseño el resultado. Bueno, ya está instalado, amigos. Díganme ustedes si les gustó más este o no. Ahí lo tienen. Yo lo veo más bonito. Negro, pega bien con la moto. Entonces el toque final va a ser este sticker. Como pueden ver ahí, se lo vamos a estar poniendo aquí. Ahí quedaría bien bonito. Vamos a poner el sticker y después ahora a continuación le pongo la prueba de sonido con cosa para que el silenciador y sin el silenciador y ver cómo les gusta más. Bueno, nada, si están listos para ver cómo suena, déjame ponerle esta cámara aquí. Ahí no suena muy bien, tiene el silenciador puesto. Igual así suena más que lo... Bueno, amigos, ya lo vieron con el silenciador. Acabamos de quitárselo. Miren cómo luce. Vacío totalmente. Entonces vamos a ponerlo aquí para que oigan un poquito. Y bueno, nada, a medida de resumen, este me gustó, está bastante bueno, queda bien bonito. Al final le puse los stickers aquí en los lados, que dice Musashi, y aquí también. Yo los recomiendo, él luce bien, está más bonito que el otro. No tan bonito como el de fábrica, pero el de fábrica pesa casi 10 libras, este pesa mucho menos. Así que nada, amigos, si te gusta este video, dale like, suscríbete, compártelo y nada, embúyate y cámbiale el mofle a tu moto. Tú sabes, nos vemos en un próximo video. Bye.